Asli, gue baru tahu banget. Ternyata ini sound effect yang dipakai Marvel sama Netflix. Ini gratis. Nah, pertama di Google kalian ketikin film Crux SFX. Nah, kalian pilih nih yang ini, yang Singularity 2. Oke, setelah itu nih, lihat. Kalian harusnya bayarkan $40. Tapi kalian ketikin aja kode ini pas nanti kalian mau check out. Nah, setelah itu add to chart, kalian pilih deh check out. Ketikin kode yang tadi. Setelah itu kalian apply. Nah, di sini kan kosong tuh, lihat ya. Nah, selanjutnya kalian isi aja data-data kalian di sini. Nah, setelah itu kalian tinggal download aja sound effect-nya. Udah, gampang kan? Nah, gimana, gampang banget kan caranya? Semoga video ini bisa jadi bahan referensi kalian. Sikat!